Nyob qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Koob Meej Yaj. Kuv cov niam thiab cov txiv, hnub no kuv tuaj ntawm no yog kuv yuav coj ib zaj nyuag movie sib hlub tuaj rau peb saib. Nyob rau zaj movie sib hlub ntawm no yog ib zaj movie sib hlub uas muaj koob nto npe nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Zaj movie ntawm no yog ib zaj uas yog peb cov nyob teb chaws Amelikas no ces peb yeej pom zaj movie ntawm no uas yog ib zaj uas tau zoo kawg nkaus li. Lub tseem ntsiab lus nyob rau zaj movie ntawm no, nws kuj yog hais tias muaj ib khub hluas nkauj thiab hluas nraug nrog rau muaj ib tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws. Lawv peb leeg ntawm no yog phooj ywg uas zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, tus phooj ywg uas tham tus hluas nkauj ntawm no, nws yog ib tug tib neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo, thiab nws yog ib tug phooj ywg uas muaj nyiaj muaj txiaj ntau heev. Yog li ntawd, nws tus phooj ywg uas nws hlub tshaj plaws ntawm nws lub xub ntiag, thiaj li khwv ntxeev siab rau nws. Ces nws tus phooj ywg ntawm no tau ntiav tib neeg phem muab tus phooj ywg zoo ntawm no tua tuag lawm. Yog li ntawd, thaum tus phooj ywg zoo ntawm no laib muab nws ntaus nws tua tuag lawm, nws tus ntsuj tus plig thiaj li rov qab los nrhiav tus neeg phem ntawd, thiab rov qab los qhia hais tias yog vim li cas nws thiaj li tuag, thiab los qhia rau nws tus hluas nkauj hais tias leej twg yog tus uas tua nws. Yog li ntawd, nyob rau hauv zaj movie ntawm no, kuv yuav tso luv luv xwb, tiam sis nws muaj cov ntsiab lus uas zoo heev nyob rau hauv. Nws thiaj li tau mus ntsib rau ib tug poj saub. Nws mus ntsib tus poj saub ntawm no, nws kom tus poj saub no mus cev lus rau nws tus hluas nkauj, thiab qhia rau nws tus hluas nkauj hais tias leej twg yog tus uas tua nws. Thaum tus poj saub ntawm no mus qhia rau nws tus hluas nkauj hais tias tus tib neeg uas tua nws ces yog nws tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws. Es nej pom nyob rau hauv zaj movie ntawm no, nws tus hluas nkauj yeej tsis ntseeg hais tias yog nws rov qab los hais. Yog li ntawd nej thiaj li pom hais tias nws pom ib lub nyiaj npib uas tus hluas nraug dab ntawm no, los yog tus hluas nraug ntsuj plig ntawm no, ua ib qho hwj chim txuj ci tseem ceeb qhia rau tus hluas nkauj hais tias yeej yog nws tiag tiag. Nws yeej yog tus uas muab tau lub nyiaj npib ntawm no coj los tso rau ntawm nws txhais tes. Thiab nej yuav pom hais tias tus neeg phem na, thaum uas nws tuag lawm, nws tus phooj ywg ntawm no kuj txeeb tsis tau nws cov nyiaj. Ces nws tus phooj ywg ntawm no thiaj li khwv siab phem yuav rov qab los muab nws tus hluas nkauj, nws tus phooj ywg tus hluas nkauj ntawd tua. Tab sis mas tus hluas nraug dab ntawm no los yog tus hluas nraug ntsuj plig ntawm no kuj los pab nws tus hluas nkauj. Ces nws tus phooj ywg ntawm no, tus phooj ywg uas siab phem no, nws thiaj li tuag lawm, nws raug tsheb tsoo nws tuag lawm. Nej yuav pom hais tias tus neeg phem na, thaum nws tuag lawm, ces dob ntxwg nyoog yeej los mos ntho nws tus ntsuj plig coj mus lawm. Tab sis thaum zaj movie no kawg, nej yuav pom hais tias tus neeg zoo, tus neeg muaj lub siab dawb siab zoo, tus neeg uas hlub Vajtswv, Tswv Yexus yeej yuav los tos nws mus rau saum lub ntuj ceeb tsheej. Es nej thiaj li pom hais tias zoo li cas nyob rau zaj movie ntawm no. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 11 nqe 25 Vajtswv txoj lus hais tias, Yexus hais rau Mathas tias, Kuv yog txoj kev sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab yog txoj sia. Tus uas ntseeg kuv, txawm yog nws tuag lawm los nws yeej yuav rov muaj txoj sia. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 36, Vajtswv txoj lus hais li no ntxiv hais tias, Tus uas ntseeg Leej Tub, tus ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tiam sis tus uas tsis mloog Leej Tub tej lus, tus ntawd tsis tau txoj sia. Vajtswv txoj kev chim yuav nyob rau hauv tus ntawd mus li. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam ib tsoom txiv, raws li peb twb saib zaj nyuag movie ntawm no, peb paub lawm hais tias tus neeg phem ces yeej yog dab Ntxwg Nyoog kav nws lub siab, thiab dab Ntxwg Nyoog qhia nws ua txoj kev phem. Ces thaum uas nws tag sim neej lawm los, dab Ntxwg Nyoog yeej yuav los mov nthos nws tus ntsuj plig li zaj nyog movie uas peb saib ntawm no ntag. Ho tus tib neeg zoo, muaj lub siab dawb siab zoo, coj zoo, fwm Vajtswv, thaum nws tag sim neej lawm los, Vajtswv yuav los tos nws tus ntsuj plig li uas zaj movie peb saib ntawm no ntag. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, kuv vam thiab cia siab tias zaj nyog movie ntawm no yuav qhib tag rau peb lub qhov muag, pom hais tias tus neeg zoo thiab tus neeg phem, lub neej thaum tag lub neej txoj sia lawm, nws yuav zoo li cas pub rau peb. Es tej no qhia, lawv ua movie li no qhia rau peb hais tias kom peb yuav tsum xyaum ua tus neeg zoo. Txoj kev zoo yeej txoj kev phem. Es yog li ntawd kuv ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, kuv coj zaj nyog movie me me li no tuaj rau peb saib, es kuv vam thiab cia siab hais tias nws yuav txhawb tau rau nej thiab pab nej txoj kev ntseeg kom loj hlob rau ntawm Vajtswv. Es nco ntsoov hais tias Tswv Yexus tuaj peb tog, peb ua dab tsi peb yeej tsis ntshai. Tab sis yog tus neeg siab phem, nco ntsoov hais tias koj ua dab Ntxwg Nyoog tej dej tej num. Es txawm yog hais tias peb tsis tuav koj nkaub tsis tuav koj npe, peb tsuas yog hais txog dab Ntxwg Nyoog xwb los, yog hais tias muaj dab Ntxwg Nyoog kam hauv koj lub siab, ces txawm yog peb hais txog dab xwb los yeej khib khib thiab yeej mob mob rau hauv nej lub siab. Thaum kawg no kuv xav ua tsaug rau kuv ib tsoom niam ib tsoom txiv, tsoom kwv tsoom pij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej muaj ib txhia nej kuj hais tias nej tau pom kuv kawg nkaus li, thiab nej nyiam nyiam mloog kuv qhia Vajtswv txoj lus, nej nyiam nyiam mloog kuv tham no yom. Es kuv zoo siab ua nej tsaug na, uas nej tseem nyiam txog kuv tuaj tham txog Vajtswv txoj lus thiab, es kuv zoo siab ua nej tsaug. Kuv tsis muaj ib yam dab tsi pub rau nej, tab sis thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Thov Vajtswv ua tus coj nej txoj kev rau nej txoj kev ntseeg kom yuav loj hlob rau ntawm Vajtswv. Es kuv ua tub los kuv yeej tseem yuav tuaj tham rau nej mloog thiab, kuv yeej tseem yuav coj Vajtswv txoj lus. Kuv tseem tshuav hauj lwm ntau heev uas kuv yuav tuaj ua pub rau nej thiab. Kuv tseem tshuav ib co kwv ib co tij, ib co pog ib co yawg uas nej kuj xa tau ib co lus ntau ntau tuaj rau kuv kom kuv tuaj teb rau nej thiab, es kuv yeej tseem yuav tuaj thiab. Es thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Es yog li ntawd kuv tuaj ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo rau nej na.